Alum bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi ră ruai. Anŭn yơh, grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Gơmơi ƀu hmâo hrơi brơi mông ôh, kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi ană čư̆ čan, mơ̆ng tơña Dega ta, mơ̆ng kơ tơlơi čŏk hia, rơngot hning, iâu rai gơmơi, lĕ lŏm anih ta ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang tui čăt ngao. Anŭn yơh ană mĕt wa ta hơnai dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ƀu thâo dŏ ngă ôh. Hmư̆ ayŏng adơi ta đuaĭ pơ Thái, kơnang kơ pơ Thái. Hmư̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta đuaĭ Campuchia, kơnang Campuchia. Hmư̆ truh pơ Mi, kơnang pơ Mi. Yua anŭn tơlơi gơmơi pơhiăp anai mĕt wa ah, kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih sem lăng. Gơmơi đuaĭ anai ih thâo. Ƀu djơ̆ gơmơi đuaĭ yua kơ tui hăng ƀing Yuan lĕ gơmơi ôh. Tui hăng phung rŏh pơhiăp gơmơi ôh. Phung reh lĕ rŏh anŭn ñu lĕ gơmơi ƀing Yuan lĕ hiư̆m pă, kẻ xấu ñu lĕ. Kẻ xấu. Người làm biếng. Người làm biếng, không làm đòi có ăn ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng ñu lĕ gơmơi kơ phá hoại chính sách của Đảng, nhà nước. Klâo, ñu lĕ gơmơi kơ hiư̆m pă ñu lĕ. Bán nước hại dân ñu lĕ. Samơ̆ kơ tơlơi anai tui ih hmư̆ pơñen ayŏng adơi ah, amĭ ama, plơi pla ƀuôn sang. Gơmơi đuaĭ lĕ, ƀu djơ̆ gơmơi đuaĭ kơ tơlơi ñu iâu chống đảng, chống nhà nước ôh. Gơmơi đuaĭ kơ ñu kiăng mơji gơmơi. Ñu chống đảng, chống nhà nước Dega ta pô. Phă prai ta mơ̆ng sui leh. Phă prai ta pô mơ̆ng sui leh. Ta luč rai abih mĕt wa ta ayŏng adơi ta. Yua mơsĕ tui anŭn yơh, tui ayŏng adơi gơmơi anai ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Yua anŭn arăng lĕ gơmơi. Hiư̆m gih hiăp, mơ̆ng pă gih hmâo tơlơi pơhing nanao. Anŭn tơlơi pơhing lĕ ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Yuan, tơbiă mơ̆ng Mi, tơbiă mơ̆ng Prăng ôh. Tơlơi pơhing lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan, mĕt wa. Yua hơget gơmơi kiăng lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan. Yuan anai čăm ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yuan anai krư̆. Yuan ngă sang mơnă. Yuan iâu anai pơ xã, iâu pơ huyện. Anŭn yơh gơmơi hmâo tơlơi pơhing. Yua Yuan brơi. Kơnơ̆ng ană ƀuôn sang Dega ta ƀu hmâo ôh. Yua anŭn anai gơmơi ƀuh lĕ ră anai kơ lĕ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tŭ tŭ čăt ngao gơmơi rơngot mơ̆, rơngot kơ lĕ. Rơngot gơmơi hmư̆ đa đa pơdih, đa pơnai, anŭn gơmơi rơngot. Anŭn yơh, rơngot. Sa lĕ, ană ƀuôn sang, ayŏng adơi ƀuôn sang ta, ta pô, ñu ka ƀu thâo ôh, kơ ta pô lĕ ta jing. Yua anŭn anai ñu pơmĭn lĕ ƀu thâo klă ôh. Lui wơ̆t bruă arăng, ai arăng ngă. Kơ ta hiăp đĭ arăng ƀuh ta. Tŭ pơ rơngiao tŭ huĭ dơ̆ng mơ̆, ka ƀu lĕ tŭ wơ̆t lŏn čar rơngiao. Tŭ pơ rơngiao huĭ lĕ tŭ pơ Thái, tŭ huĭ kơ Thái, tŭ Campuchia huĭ Campuchia. Anŭn kơ pơmĭn hiư̆m, tui ih pơmĭn lăng tơlơi ƀing ñu tŭ huĭ hiư̆m pă ñu huĭ tui. Tơlơi anai kâo ƀuh. Yua mơi lĕ nanao. Bơni kơ ayŏng adơi mĕt wa mơ̆n. Mlŭk kơ ayŏng adơi mơ̆n thâo. Mĕt wa khŏm tuan mă ƀuh. Abih bang bruă ngă. Lĕ anŭn, anai tơlơi anai. Lĕ lŏn tơlơi đaŏ lĕ. Kuai hai mơ̆ hŏ. Kâo dŏ ƀuh hŏ. Dŏ lăng hŏ. Mơtô lĕ tơlơi đaŏ lĕ. Lĕ lơgơi yơh hŏ. Thâo yơh hŏ. Lĕ anŭn dơ̆ng bruă lĕ, lĕ anŭn krŭ dơ̆ng thâo yơh hŏ. Krŭ mơ̆ tơm kơ lĕ mă tơƀang biah. Bơ tơlơi arăng ngă čăm biăng tăm ƀăm biah đĭ ƀă phai đĭ ôh. Thâo lĕ ta ƀu dưi ôh. Ta kơ ƀuh yơh kơ amĭ ama. Kơ ƀuh yơh kơ tŭn ơi yă. Kơ ƀuh yơh kơ ƀing lơgơi kơnong kơna. Kơ ƀuh yơh kơ thâo. Anŭn yơh. Yang Yêsu lĕ kơ ƀuh čơpơl kâo čơpŭ khŏk čơpăk. Lĕ anŭn dơ̆ng anŭn yơh, ană kâo ƀañ ama thâo brơi phrâo. Ană kâo ƀu mơnŭ ama thâo brơi kuat kĕ. Yơh ƀă, Yang Yêsu lĕ. Anai ayŏng adơi mĕt wa. Anai arăng lĕ abih bang bruă yơh ta lĕ lĕ nanao. Ñu lĕ gơ̆n mơ̆k thì đen, ñu lĕ gơ̆n đen thì sáng. Ta truh čar Mi lĕ, hlơi ngă ta lĕ. Mơ̆ dŏ hơi ƀơi Mi tơ lĕ anŭn. Mơ̆ hơi Yuan, tơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀu lĕ đuaĭ kơ Yuan čăm biăng lĕ anŭn. Lĕ put Yuan dơ̆ng mơ̆. Anŭn, ayŏng adơi ƀuôn sang, mĕt wa. Kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ sem, lăng anŭn hŏ. Dua tlâo dơ̆ng ta mơ̆ lĕ, tơlơi đaŏ ta lĕ, ta đuaĭ čar Mi mơ̆ hlăm kiăng, hlăm tlaih ta lĕ, truh dih lĕ. Lĕ čem rông ƀơi ta lĕ. Mi Prăng kơ čem rông ƀơi ta. Lĕ lăm kâo kơ gơ̆m kiăng ta. Ƀuh Yuan dơ̆ng nao, Yuan dơ̆ng mơ̆n nao. Ƀuh yơh, tơlơi anŭn kâo dŏ ƀuh. Yua arăng khan mơ̆ng đưm yơh. Mĕt wa khŏm tŭ ayŏng adơi ta. Dua tlâo dơ̆ng ƀuh ayŏng adơi đuaĭ mơ̆ng. Ƀuh arăng đa krư̆ 5 thŭn đa, 6 thŭn đa, 10 thŭn đa. Arăng čăm biăng krư̆ lĕ đa tlaih, đa hrơi, dua hrơi kơ wĭt đa. Đuaĭ lĕ ƀă Thái, đuaĭ lĕ Campuchia. Ƀu brơi dơ̆ng lĕ ƀu kĭ dơ̆ng mơ̆n nao. Mĕt wa khŏm tuan lĕ, kâo ƀing kâo arăng hnao kơ ƀă arăng, arăng yat mơ̆n. Anŭn yơh. Ƀu brơi nao ôh, ƀu brơi ôh, ƀu tlaih ôh. Ƀu kơ pơrông bruă ñu. Ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Lĕ ngă anŭn. Kâo pah pah ih biă. Ƀu ñu lĕ anŭn ƀu brơi ta nao mơ̆ng Thái anai, ƀu kĭ brơi kơ ta nao, tui kơ ta hmư̆ arăng ruai. Ơ lah. Kâo pô kâo ƀuh lĕ mĕt wa. Anŭn lah, mơtam ñu lĕ kơ ƀu Thái, huĭ lĕ, huĭ lĕ, huĭ ta nao mơ̆ng Thái anai prŏng bruă ta ñu. Anŭn kâo pơmĭn lăng bruă hơget ñu dŏ ƀing ñu hiăp tui pơmĭn. Tui kâo lĕ kâo pô kâo, kâo ka ƀu lĕ ih hŏ, kâo lĕ ană ƀuôn sang. Kâo pô lĕ ƀing Yuan ih ñu. Ơ lah. Ñu huĭ ta nao pơ Mi dih ta brŭng ta ngă sat ta kơ Yuan ñu huĭ ta brŭng yơh. Kiăng ñu dŏ hăng Yuan nanao yơh. Kâo ƀuh anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anŭn yơh kâo ƀuh. Kâo ăt msĕ čơ anŭn mơ̆. Tơlơi anŭn anŭn. Nao anŭn huĭ kơ ta phaih đĭ anai, huĭ kơ ta mơdah đĭ anai. Tơdah đĭ bruă Yuan. Bruă Yuan ngă kơ ta. Ñu kiăng lui Yuan anai. Ñu lĕ lui Yuan anai, thâo prăk ƀơ̆ng anai. Anŭn lah. Ƀu mơ̆n kĕ kĕt hĭ lah. Dua tlâo tơ̆n kĕ kĕt hĭ arăng laih anŭn, mŭt hĭ arăng laih lăm, ngă lui hĭ arăng, khĭn hĭ arăng pơdjai anai. Ƀu lĕ ta đuaĭ pơdih lĕ kĕ kĕt hăng arăng tơ̆ng lĕ. Ƀu kơnang kơ pom tlaih ta pom gang ta. Anŭn yơh. Anŭn kâo dŏ min, kâo dŏ sem lah. Anŭn yơh. Ƀu ta ƀu min anŭn, mơ̆ng dih Yuan tlaih ta dih. Tơ tăm tui dih pơr dih. Tui arăng ngă pơhrăm ar kơ ta dih. Tlaih ƀu truh čar arăng tam kơn dih. Arăng tui mơgang ƀu ta truh anih anŏ arăng dih dih. Lŏn ngiê tlim ak dih. Ta nao pơdih huĭ ruai anăk tơčô ta. Anŭn yơh. Huĭ ruai anăk bĕk ta. Huĭ ruai adơi ayŏng ta. Črông sai ƀut ruai. Rơkâo ruai mơ̆ng ama dih, mơ̆ng pô, rơgơi nao dih. Yua ta lĕ, kâo biă lah, kâo lĕ pơhiăp biă yơh. Kâo dih kâo truh, ƀu mĭn dih, anai kâo ăt mơsĕ mơ̆ kâo ƀuh tổng thống Trump, tơdah tổng thống Biden, tơdah pô hlơi ngă khua. Kâo lĕ abih yơh, kâo rơkâo abih mơtam yơh. Kâo hrơi anai, kâo hrơi kâo rơkâo, kâo ƀuh. Kâo ƀuh ƀing ñu hơi rơgơi. Đa anai dih, pah, đa ñu lĕ, ñu mưč kơ ta, anai dih yơh ñu lĕ. Ñu lĕ anai, ƀing ih anai dŏ ih hiăp đôč, ih rai pơ Mi tơnap lah. Ƀu djơ̆ arăng či pưp, pưp, či iâu, iâu, ñu lĕ, tơnap pơ mă, ta ƀu dưi pưp arăng ôh. Pơ kơ pơmĭn lĕ, pơ ƀing Yuan anai pưp tui mơ̆n. Yuan anai pưp tui. Yuan tui mŭt quốc hội arăng, quốc hội dih. Anŭn chính thức lĕ yua kơ ta pô yơh kơ ƀuh. Yua kơ ta pô yơh. Ta ƀu gŭt tuh ôh prăk ta arăng ƀơi văn phòng arăng dih. Ơ lah. Hlâo ta či nao hmâo luật sư đơi. Yơh lah. Ta kiăng yua văn phòng anai, văn phòng dih, anai kơ ñu truh pô mă bruă dih. Yơh lah. Anai kiăng nao mă tŭ kơnơ̆ng hiăp đài Hoa Kỳ anai ñu lĕ hŏ đài Á Châu tui mơ̆n. Khŏm rơngiă prăk a ta tui anai hiăp. Pơ ta anai arăng iâu mă kiăng hiăp lah, ta gŭt hiăp đôč yơh. Ơ lah. Ta hmâo mông hiăp đài Á Châu iâu mă kiăng hiăp. Yơh lah. Yua pơ ta brơi prăk đài Á Châu hmâo ôh, arăng lah, kiăng ta hiăp lah. Yơh lah. Kâo pơmĭn yơh, dơi, hiư̆m pă. Kâo tui kâo ƀuh kâo hrơi mrâo treh hŏ. Kâo lĕ hrơi dah kâo hrơi truh pơ Thái anai kâo dŏ hrơi kret UN kâo ƀu thâo lah. Anŭn yơh. Kâo phải ngă hrăm ar. Kâo ngă hrăm ar anai kâo ngă, kâo nao gửi. Anŭn lah kâo ƀuh lah. Anŭn yơh. Anŭn kâo gơ̆ thâo krăl ƀuh ta. Anŭn kâo tui mĭn hŏ. Yơh lah. Ƀu lĕ kơ ƀuh ta hrăm ar ta anai ngă, kơ eo ta dia lĕ. Anai či čang lĕ. Tui kâo ƀuh hŏ, kâo ka pơpưp hŏ. Tơlơi, tơm kâo lĕ, kâo lĕ lĕ lâo anŭn. Anŭn kâo ƀuh jing tơi met wa. Ƀu arăng tơ arăng ba ta truh pơ jŏng tơngan pơk sang lŏn ala arăng tơlơi anŭn. Anai arăng ba ta. Arăng ba anai ngă kañ anŭn. Đa nao pĕt hơ ñu pai ruă hĕ đa. Tui kâo ƀing kâo lĕ, ƀu djơ̆ lĕ, djơ̆ kâo lĕ, anŭn, kâo lĕ không phải thằng Mỹ, thằng Pháp, djơ̆ mă huai lĕ anŭn. Wao rai, mơ̆ng kơlăm kañ lĕ wai. Rai lĕ pai duah yơh. Djơ̆ rai, rai đih pĕt, djơ̆ lĕ anŭn. Ta rai anŭn ta duah Mi, duah Prang lah. Duah ƀing gơ̆ kơnao ƀing anŭn. Tông tao thâo phat kơđi anŭn lah. Djơ̆ yơh. Phat kơđi lah. Anai ih rai, lĕ ta nao, nao ƀu gơ̆, anai ih rai. Anŭn gơ̆ tơña anŭn lah. Gơ̆ ƀuh lah yơh, Yuan mă lŏn ala ta. Sang anai tŭ arăng nao, ta nao arăng tơña tŭ bruă ih kiăng, mă djru ih anai yơh. Ơ lah. Anŭn tơm lĕ gơ̆. Gơ̆ ƀuh lah yơh ta rin, gơ̆ ƀuh lah yơh ta tơnap. Gơ̆ ƀuh lah yơh arăng pơdjai dun ơi yă ta. Arăng ƀuh lah yơh arăng ta kơdơ̆k kơdal. Arăng ƀuh ƀiă lah. Anŭn yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, anŭn arăng thâo ƀiă lah yơh. Yơh, yơh. Anŏ ta anŏ ƀơ̆ng lĕ hĭ put, anŏ yơh ta Adam lĕ hĭ put hăng eo anŭn mơ̆n. Yơh anŭn lah. Anai anŭn ăt mơsĕ anai. Đuaĭ Yuan, đuaĭ Yuan kơ teo tui kơ yang sat dih. Ƀu Yêsu kơ. Leh tŭ ƀu tem leh anŭn. Rơbat nao ƀu tơdron haran yang sat đuaĭ tui mơ̆n lah. Ta ăt mơsĕ mơ̆n ta. Yang sat kơ đuaĭ tui mơ̆n lah. Ka ta pơ Mi, ka ta pơ Mi. Yang sat đuaĭ tui mơ̆n. Ƀu ta mơ̆ yang sat tơm anŭn. Lĕ yang sat, Yuan klin lah, čăm ƀing kơdơ̆k kơdal ta lah. Anŭn yơh. Ñu nao pơm ta, ñu nao pơm sao. Ñu nao pơ ta rŭk dŏ čar ara la arăng laih anŭn, ñu khĭn ngă kơ ta. Dêh ta dŏ ƀơi lŏn ala ta dih, ñu dưi ngă. Dêh ih dŏ pơ čar arăng laih anŭn. Ta hợp tác ñu ƀĕ ñu mơ̆n, ñu jik jrao kơ ta lah. Tơlơi anŭn ñu ngă kơ ta. Anŭn yơh. Tơlơi ñu čang čăm ƀing ta, dêh ñu ngă ñu plai tơ ƀu khĭn lah. Ơ lah. Ñu ăt huĭ mơ̆n kơ mơnuih arăng, lŏn ala arăng. Lŏn arăng ngă, lŏn tlê arăng mơak. Tơlơi hơdip mơda arăng brơi ƀơ̆ng huă dih kơ ya arăng thâo khăp kơ mơnuih plơi pla, mơnuih lŏn ala. Yơh, kơ ƀôn sang arăng. Anŭn arăng mơnuih arăng. Tui yơh kâo ƀuh anŭn lĕ mơnuih thâo sơyơng yơng kâo brơi kơ anŭn yơng lĕ anŭn. Anŭn ta lĕ kâo mơjưh hĭ anŭn tơlơi kâo lĕ. Yơh yơng lĕ Yuan anŭn pơdih anŭn ƀu hmâo tơlơi kâo mơjing kơ ta ngă mă sa rơ̆t lĕ mơ̆n mă abih lŏm nong kem thâo ta. Lŏn čoh čoh ta. Tui yơh arăng thâo kâo mơjing yơh kâo ƀuh yơh čar Thái čar Kampuchia anai lĕ tơ̆ng. Ƀuh. Đơ lư tơm lĕ mă kơ yŭ dih anŭn. Lĕ čoh ƀăng treng gŭp dih anŭn. Gơ̆ hloh lĕ arăng. Thâo khăp kơ ƀôn sang arăng. Sang ê jrao arăng sai, tơnai sai dih, mkra dih, mkra tơnăn. Ƀơi lŏn arăng hăng dlông tơ̆ng, tơ̆ng hai, tơ̆ng ba, tơ̆ng tư tơ̆ng. Anŭn yơh. Lŏn čar Thái. Anŭn arăng kâo mơjing ƀôn sang. Anai nao ƀơi lŏn ala dih thu, nao ƀôn sang mă lăng, dram kơdam ƀôn sang krư̆, lăng anăk ƀôn sang klĕ, lăng sang mơnă, sang krư̆, huyện, tui mơ̆ sang krư̆, mơ̆ sang ră ƀu hmâo, ƀu sang, lu sang ră, lu sang krư̆. Ƀuh yơh ƀôn sang yang tui. Ƀuh yơh. Ƀing Yuan ñu ngă sơkê, hyu dŏp, hyu pơdjai mơnuih anŭn tơmŏ krư̆ lah. Tơmŏ krư̆ ôh. Mă čŏk pơprăk 100 triệu, 200 triệu, ƀu hĭt pơ sang yơh. Ƀing đaŏ anai krư̆ lĕ tơlang ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ krư̆ lĕ tơlang yơh. Yơh gơ̆m čơli anŏ, ƀôn anŏ, ƀôn anŏ čơdê kơ anŭn. Pơ Yuan mơ̆ ƀiă anŭn kăt bum tuh. Kơ anŭn ƀač ƀơi lĕ, ƀu bum tuh. Kơ anŭn tơčoi, kơ ƀu khĭn dơ̆ng či kơ. Či Thái Yuan anŭn kăt. Tơl krư̆ Thái, krư̆ čơli kơ pơdjai gơ̆m čơli kơ sang krư̆ dih. Thái wĭt tơkơđŏng kơ ñu Yuan. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Lĕ mă Việt lĕ ngă anŏ Y Suan anŭn lĕ. Ngă chủ tịch lĕ kiăng mơ̆ ha, ƀuh ƀăng tơkuai mơ̆. Yơh ngă kơ anăk Jrai mơ̆ gơ̆m ñu lĕ. Ngă chủ tịch lĕ. Tơl Jrai mluk. Mluk tơ kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ lŏn. Kơ ñu kơ arăng ƀu, ñu ta kơ mơ̆ lĕ kơ ñu thâo hră anŭn, anŭn kơ lĕ mơ̆ lĕ. Ñu kơ ñu pơdih djơ̆ ta mơ̆ Jrai anai. Djơ̆ Jrai mơ̆ kơ mơ̆ Jrai mơ̆ ayŏng adơi. Kơ jing ta. Yua ñu lĕ ñu thâo hră anŭn lĕ. Lĕ ngă chủ tịch anŭn lah. Lĕ čang ƀôn sang mơ̆ anŏ kiăng mơ̆. Lĕ arăng pơdjai hĭ mơ̆ lĕ ƀu hmâo tơlơi ƀuh kah, arăng ƀu hmâo rŭ pơdai nua kơ. Ƀu pia ƀu prăk ƀuh ƀuh hơi kơ. Ĕp lĕ. Anŭn yơh. Wĭt ƀôn sang mĕ ma kơ dơ̆ng čô mơ̆. Kơ ƀôn sang dơ̆ng, ngă brơi msat. Anŏ ƀôn sang kơ dơ̆ng mơ̆ ngă brơi dơ̆ng. Ĕp lĕ ñu anŭn lah, anŭn lah tơlơi, anŭn lah Jrai mluk. Kơ ƀu mluk mơ̆ ayŏng adơi. Dơ̆m kơ tơmơ̆ ngă chủ tịch. Lĕ pơmăng ngă chủ tịch, ngă công an, lĕ arăng ngă kơ ƀôn sang mơ̆ tơlang wai yơh. Pô anŭn ƀing ngă bruă kơ nhà nước kơ anŭn, kơ cộng sản kơ anŭn. Pô ƀing đaŏ tơ, ăt msĕ mơ̆. Kơ lơngot. Biă kơ lĕ, đaŏ kơ lĕ lu thâo hluh ră mơ̆ anai. Đaŏ ih lu thâo hluh lĕ ngă mục sư ƀu lĕ. Arăng mă lĕ ƀôn sang tah mơtal, arăng pơdjai lĕ ƀôn sang tah mơtal. Dŏ hĭ tơ ƀôn anăp ƀu yơh mục sư anŭn. Ƀơ̆ng hĭ prăk ƀu yơh mục sư anŭn. Krah hĭ ƀôn sang ƀu yơh mục sư anŭn. Tơ ƀôn sang mơ̆. Kơ anai kơ tơlơi ih ƀĕ tơi. Đa kâo ih hmâo phara ôh ta mơnuih jing ană čô ih đôč yơh. Lah. Pô đaŏ. Anŭn mơ̆ng hră Mathiơ črăn 5 ñu lĕ khŏk čơmor kơ ƀuh anai yơh. Lah. Mơak yơh ƀing ƀun ƀin tơnap tap. Anŭn ñu lĕ anai yơh. Lah. Samơ̆ ƀing ñu hmâo tơlơi đaŏ laih. Hlơi či khŏk ñu lĕ ta hmâo, ta đaŏ, ta kơnơ̆ng iâu laĭ yơh. Anŭn ñu lĕ. Pơ ta kơnơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng ta hyu khŏk. Lah, khŏk čơmor kơ ƀuh anai yơh. Lah. Anŭn kơ lĕ. Pơ ta hmâo khŏk ôh kơnơ̆ng iâu laĭ đôč ñu pŏk mơ̆. Ƀu hmâo ôh anai ñu. Ƀu hmâo pŏk. Ih iâu laĭ, lĕ ih nao. Ih nao. Yơh. Ta đaŏ lĕ khŏm ngă. Anŭn kơ ñu jing. Mĕt wa. Tơlơi anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klôm mơi ră ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Pơjih mông laih. Ruai tơ nao yơh, ruai tơ nao yơh, sa hrơi yơh, ayŏng adơi. Tơ Yuan rŭk hĭ ƀlŏn la. Tơ pih pơhiao anŭn. Yuan ruai tơ nao yơh, ta klĕ ƀôn sang ta pô, mông anŭn yơh. Ta hmâo ruai ta klĕ sat. Dua tlâo tơ̆ng lĕ kơ ayŏng adơi ta lĕ khĭn wĭt Việt Nam anŭn. Yơh ta wĭt Hà Nội tĕ. Yơh wĭt Sài Gòn tĕ. Pơk sang mơ̆ kơ lŏn la mơ̆ kơ čuit wĭt mơ̆ kơ. Ta klĕ Hà Nội kơ khĭn mơ̆ kơ. Lah. Mơ̆ hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ kơ tơguan răm kra čang kơ pih. Rơngiă abih bang ayŏng adơi, ƀôn sang ta. Pô brơi ñu phai abih bang tŭk sang krư̆ mơnă anŭn. Anŭn mơ̆ kơ čang. Krư̆ Yuan ñu wai, yơh lĕ ngă sang krư̆, krư̆ ană plơi pla ƀôn sang, tŭk lŏn la ta lĕ krư̆ ta dơ̆ng lĕ. Krư̆ anŭn mơ̆ kơ mơtiah ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ mơtiah anŭn nao yơh, mơ̆ kơ thơ anŭn nao yơh. Hăp lĕ lĕ nao anŭn mơ̆ dơ̆ng lah. Yuan đuaĭ kơ mơ̆ kơ lui. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ta Yuan ñu hil tang hmâo prăk rơbeh ñu mă ta tơm 17 tỉ. 17 tỉ. 17 tỉ ñu kiăng mă kơ mơi, mă yơh, mă soi mơi ñu čem. Soi mơi čem. Ñu pơdjai kơ mơi hĭ. Ñu huĭ ñu tơ ñu djai mơ̆ ta lĕ. Ñu pơdjai mơi hlâo lĕ ñu tơdơi ñu djai mă pă ñu nao. Tơm ta ƀuh anai ta, ngă ta pơ anai ƀuh yơh, ta ƀar la thâo yơh. Mơi mơ̆ huĭ ôh abih bang bruă gơ̆t lĕ, mơi thâo huĭ, mơi thâo krăn, mơi ƀu hmâo pơng, mơi lĕ hmâo tơlơi đaŏ mĕt wa. Yơh lĕ. Tơlơi hơdip mơi ƀu hmâo abih ôh. Yơh lĕ. Pơngăt mơi Ơi Adai hơdip, ƀu djơ̆ mơi đaŏ Ơi Adai djai ôh. Yơh lĕ. Anŭn anai Yuan anai ñu pơmĭn kiăng ngă sat kơ mơi, kiăng pơdjai kơ mơi, kiăng pơdjai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu ƀu thâo krăn ană ƀôn sang ta Ơi Adai hơdip. Yơh lĕ. Yuan kơ kơkuh rup trah, mơ̆ng djai rup trah yơh djai yơh. Yơh lĕ. Rup tơm rup mơ̆ ñu, mĕn mơ̆ ñu mơ̆, trah mơ̆ ñu mơ̆, kơkuh mơ̆ ñu mơ̆, tơlơi anŭn kơ djai. Yơh lĕ. Anŭn kơ lĕ anŭn Jrai mluk, anŭn kơ mluk mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ čih tlao yơh anŭn anai anŭn. Yơh tơlơi kơ lĕ abih bang ană Jrai ƀe ta, lĕ ană Jrai ƀe ta ngă cán bộ anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ lĕ, anŭn lĕ mluk lĕ. Kơ čih tlao hĭ dơ̆ng, kơ ƀu kơ mluk. Ayŏng adơi ƀôn sang. Pap ñu ayŏng adơi hă anai, pơjing mông anai ayŏng adơi kơ mơi. Ƀu djơ̆ mơi tlao mưč ih ôh, mơi wa ayŏng ƀôn sang, mơi ră ruai, kiăng tơlơi čun ƀôn sang ta. Hmâo tơlơi tlao, hmâo tơlơi mơak biă, mông anai, thŭn phang phrâo. Ta ƀuh ră anai lu tơlơi truh, ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Bơni ƀôn sang khăp ih.